Tere, mina olen Karel Kuningas, Terake asutaja ja täna juhin ka ettevõtet. Mulle pandi pinge peale, ehk siis oodatakse huviga ja ma tulen siis välja loomulikult meie arust parima lahendusega, kuidas tööaega mõõta ja pärast kokku arvestada. Ehk siis me kõik mäletame seda, et kuidas kõigepealt olid töökuulutused värbamiseks ajalehes, oli siis Eesti Express või CV Online hiljem veebis ja sealt edasi tänaste appideni välja, aga tegelikult ju tuleb väga täpselt teada mõõta, et kuidas ja kui palju ja kes ja kui efektiivselt tööd teeb ja sellega meie tegeleme. Et kas see on produktiivne, et see vana hea teada tuntud 20-80 printsiip on ju kõigile teada ja kunagi läks väga palju aega ja hirmsasti pusimist paperlehtede, töölehtede ja kõige sellega või isegi hilisemas faasis Exceliga. Mitu korda ühte sama infot sisestades võib juhtuda, et tuleb sisse vigu ja nii edasi. Tänapäevased telefonid ja nendes olevad appid, aga on võimelised ju tööaja alustama, lõpetama ja määrama kus ja millega sisuliselt automaatselt. Et sealt edasi vormistama sellest töölehe, vajadusel saatma selle edasi majandustarkvaradesse või ERP-idesse ja sellist lahendust me täna ja tulevikus pakumegi ja meie tänased kliendid kasutavad. Et ma räägin täna siis kolmes vaates, sissejuhatavalt natukene tutvustan, siis näitan veebikeskkonda ja ka telefoni, mida siis töötajad kasutavad. Ehk me tegeleme tööarvestusega meie algus, kuna minu taust on liikuva töö taust, ehk siis mina olen oma taustalt minevikust põllumees, siis me liikusime erinevate objektide vahel. Ja üles sai see ehitatud ja esimesed kliendid said ka nii-öelda rohkem fokuseeritud sellise liikuva iseloomuga tööde jaoks, kus siis tööd tehti mitme erineva objekti vahel ja liiguti masinatega ja integreeriti masinaid ja kasutati ka materjale. Aga täna oleme loomulikult edasi liikunud ja ka nendes ettevõtetes, kus on liikuva iseloomuga töötajaid, on ka mitte liikuva iseloomuga töötajaid. Ehk siis ühes ettevõttes on tihti peale mitut tüüpi töötajaid. Et samas tuleb nüüd arvestada ja nende lehed, palgalehed ja töölehed koostada ju kõigile. Ehk siis kliendid on meil täna erinevatel elualadel, väga erinevatel. Seal ehituse poole pealt just rohkem teeehitus, raudteeehitus. Samamoodi palju erinevaid teenindus- või tehnohoolusettevõtteid, tootmisettevõtteid. Ja põllumajandus, ehitus põllumajandus kokku läinud, oli küll jah meie start minu nagu minevikust või taustast. Ja tasapisi tuleb ka kohvikuid juurde, ehk siis sellised üsna lokaalsed positsioonid ja töökohad. Digitaalsed töölehed, nii reaalajas tööd, töögraafikud, kui kokkuvõtvad infolehed nii töötajatele kui kinnitajatele, kui ülemustele, kui alluvatele ülevaate saamiseks, et kes, kus, kui palju, mida on tegemas, peab tegema, mida ta praegu teeb, kuidas see töö läks, mis oli siis täpne aeg ja kuidas moodi seda siis arvestuseks või aruandeks luua. Et kõik ühes kohas ja samal ajal ka reaalajas. API integratsioonid, et jah, siin on meie valdav integreerimine täna veel töötab erinevate masinate pealt. On ta siis GPS lahendused või lausa siis maailmas tuntud brändid, kelle datat me loeme sisse pilveteenuste kaudu, aga samamoodi ka ERP-süsteemidega üks tihedaim partner on meil tänaseks juhtunud, mitte et see nii peab olema, aga on kuidagi juhtunud on Directos, et laeme andmeid. Ehk siis töölehti Directos edasi tööaja arvestamiseks. Erinevad funksionaalsused siis ka lihtsustamiseks, kas siis uksekaartide NFC kiipidega kohapõhiselt või siis ka sellised rohkem tehase lahendused.
on tahvel lahendus, kus siis töötajal on omad PIN-koodid või samamoodi uksekaart, mis juba on olemas ettevõttes, ei pea soetama midagi, ei pea midagi selleks lisakulutust tegema, siis see sama reageerib ja annab selle ülevaate, kuidas ta tööle tuli, uksest sisenedes ka juba tööaja arvestuseks. Ma lähen kohe kasude juurde ja siis alles hakkan programmi näitama lähemalt. Et taustal on see info näha, et me hoiame jah, seal suurusjärk kuni 10 tundi töötaja kohta aega kokku. Aga et kui tuua selliseid use case, siis noh, näiteks see arvutatud on väga konkreetselt 4 ettevõtte pealt, kus me tegime põhjalikuma arvutuse. Need olid erineva suurusega. Seal paari 10 kuni alla 100 töötajaga ettevõtted ja investeering oli nende puhul siis aastas selline paarist 1000 eurost kokku aasta peale kuni siis 10 000 lähedale. Mitte päris, see oli isegi vist 7000. Ja tagasi teenisid nad puhtalt tööaja ja selle tiisuse pealt nende arvutusel ja nende raamatupidajate ja finantsjuhtide arvutuse ja meile tagasi sidestatud info kohaselt seal 1000% ehk siis seal väiksemad ettevõtted 20 000 kuni 30 000 ja suuremad siis 50 000 kuni 80 000 eurot. Et selle slaidi pean hiljem tõenäoliselt uuesti panema ette, et kui kõik hästi läheb, siis loodetavasti võtate minu ühendust, aga et siit lisavõimalused tulevikku, et meil on täna juba teatud hulk masinahõpet, et me teeme teatud analüütikat taustal, seal mingisugustele kuludele, aga see on see pool kindlasti, mida me nii-öelda arendame edasi. Ma vahetan nüüd ekraani. Nii. Share. Loodetavasti on nüüd siis näha minu ekraani kaudu veebileht. Arvan, et kõik õnnestus. Kui ei, siis andke kuidagi käe viipega või kisage vahel, et ei tööta, aga ma alustan. See on siis see nõnda nimetatud reaalaja vaade, et kuidas kõik töötajad on ennast tööle registreerinud appi või tafli või veebi kaudu. Ja see on nüüd selline robotitest või botidest koosnev ettevõtt, et siin võib olla selliseid mäljakaid kombinatsioone. Kuidas masinaga tehakse raamatupidamist või midagi muud. Aga töötajad ennast registreerinud, kella aeg jookseb, kes mida teeb, on näha info selle kohta, kus ta asub. Kui on masin integratsioon, siis ka selle masina GPS jada või mingi muu info selle masina kohta, et kas siis kui palju kütust on või mitu kilomeetrit ta on parasjagu sõitnud ja nii edasi. Et see on siis see hulk infot, mida me nii-öelda reaalajas näitame. Kui töötaja oma töö lõpetab, siis ka siis otsesele ülemusele vastavalt rollidele või rollikaupa jagatud kinnitajale, meeskonnajuhile, meistrile, osakonnajuhile, läheb siis töö ülevaatamiseks, kinnitamiseks. Kinnitada saab töid ühe või mitme kaupa, saab teha parandusi, hulgi ja ühe kaupa. Algusprotsessis kindlasti on neid hetki, kui on vaja ka kustutada töid. Ehk siis meie juurutusaeg on küll suhteliselt lühike ja väike ja kõik läheb hästi kiiresti. Aga ka see paarinädalane protsess toodab infot, mida on vaja kustutada. Infot saab kiiresti otsida erinevate filtrite kaudu või siis kiirfiltrite kaudu. Tahan näiteks teada mingisuguse laaduri kohta infot, siis kõik, mis puudutas laaduri, ilmub mulle ekraanile. Kinnitada, nii kui ütlesin, ühe kaupa või lausa kõik korraga kinnitan valitud tööd. Ja tingimustel ei vasta sellepärast, et kinnitamisel loomulikult näidatakse ainult neid töid, mis on kinnitamisel ja kinnitamiseks vajalik. Muu logi me peame ka, et kes oli kinnitaja, kas on kinnitatud kulukohad, mis osakonnast ja nii edasi. Seda infot kõik on võimalik hiljem ka vaadata logist järgi, et kui on midagi logi, läksin muutma, ma olen lihtsalt ära kinnitanud, aga kui on tehtud mitu muudatust, ehk siis on parandatud, on muudetud seda tööd mingitel põhjustel, siis see logi jääb ka maha ja selle logiga on võimalik ka hiljem tööd teha.
võib-olla korraks ka kalendervaade, mitu tundi on kinnitatud, on need rohelised, võtan kogu jooksva kuu, vaatame, kas jah, kuna ma kinnitasin kõik ära, no siin on näha punased. Ka töötaja saab ise endale sellist pilti vaadata, et punased on siis kinnitamata, saan minna vaatama otsa, et mis töö see kinnitamata on ja mis on siis selle info. Statistika, ehk kui me juba seda infot kogume, noh näiteks siis märts, et konkreetselt töötaja kohta, et mis töid ta on teinud, mis töid teine töötaja on teinud kokku, kuidas tunnid jagunesid või töötüüpide kaupa, milliseid töid, millised töötajad tegid, palju seda kokku oli või need jaotuseid on erinevaid, siin masinad, kliendid, mis saab juurde luua või näiteks selline statistika nagu viimased 30 päeva, et meie valdavate klientide osas on see väga huvitav, et aru saada, et kas see töö, mida tehakse, on tootev töö või kulutöö. Ehk siis, kui tööd on sellised, mis on hooldus, oota aeg ja sõit objektil, et siis ei ole kõik kõige paremas kohas. On selline kiire ülevaade. Aga neid graafikuid on võimalik siit vaadata kas siis masinate või töötajate kohta ja nii edasi. Ja aruanded. Panin siia sellesse vaatesse ka ühe aruande, mida saab kohe vaadata, et vaatan ühte mingisugust perioodi, siin jah, peaaegu kahekuulist perioodi. Näen töötajaid, kui palju nad on tööd teinud, tööaeg ja kestus. Ja korra oli ka siin sissejuhatuses, et töögraafik, et jah, mina olen täna siin selles robotis ainult mõõdetavate töötajate infot kuvamas. Aga et kui hiljem korraks näidata, nii-öelda näitan hiljem seda admin keskkonnas, kuidas moodi töötaja profiil luuakse, siis tõesti saab luua ka need töötajad, kus on ainult töögraafikus töötamine, kus mõõtmine ei ole oluline ja arvestata siis töögraafikus tööaega, mis on väga kindel, mõõtmist ei vaja, kuu põhine, kellast kellani väga selge ja aru saada. Aga me tahame, et see kõik see info oleks ühes keskkonnas. Kui mulle ei piisa sellest infost, mida ma siin näen, ehk noh, et ainult tunds ja ma tahan seda jaotada, et näiteks töötüüpide, masinate või millegi muu kaupa või üksus osakonna kaupa, siis ma teen need jaotused, valin, näitan ja saan teha ka kiirfiltritest otsingud. Noh, näiteks, et mida siis week of repairing, et kuidas, kes ja kui palju siis on teinud masina parandusi. Noh, ja panen siia chain, et näete, chain on siis teinud kokku 41 tundi sel perioodil ja kuidas moodi see siis jaotus. Ja kui ma tahan siia veel juurde kuupäev, et kuidas see töö kuupäeva kaupa jaotus, saan seda vaadata ka nüüd kuupäeva kaupa. Seadista vaade, annan juurde kuupäeva tulba ja kuupäev tekis. Teisel 6. märtsil ja need asja siis viimased on siin. Ehk aruannete loomine on väga intuitiivne, kiire, mugav, lihtne ja täiesti uusi aruandeid luua saab täpselt sama lihtsa vaevaga ja näitan ka seda. Nüüd üleval on siin ka üks väike nõpukene, et kas töötunnid arvestatakse töö alguse kuupäevale või arvestatakse kalendripäeva kuupäevale. Ka see valiku erinevus on võimalik teha. Ehk siis kas klientide soov selline on olnud, et kuhu millisesse kalendripäeva see töö läheb. Siit edasi jõuame pärast ka nende juurde, et kas on öötunnid või päevatunnid ja nii edasi, et kuidas see jaotus käib. Vähem huvitavam, aga võib-olla juhtidele rohkem huvitavam on selline kalendrivaade, et kes parasjagu kus või kaardivaade, et kes parasjagu kus üldse asuvad nii töötajad kui masinad, kus nad parasjagu kaardil paiknevad või otsides neid siin, et kus kohas see laadur asub. Et see oli siis selline töötamise blokk, plaan ja plaanid. Siin selline planeerimise esimene vaade on meile öeldud, et ärge siis lubage ainult, vaid tehke ka ära, et ma alati ütlen, et see on rohkem nagu töökäsud, konkreetse töökäsu tegemine, sest alt paistavad siit töögraafikud, ehk pangega siis tema nimeks töögraafikud või see töökäsud, et varsti jõuame selle sõnaga ära vahetada, aga et avate kalendri vaates, klikkate peale kas ühele päevale, mitmele päevale, ehk siis kuhu ma tahan tööd teha,
ja lisate uue plaani. Ütlete, kes see töötaja on, kes selle töö käsu nüüd saab konkreetselt, mida ta tegema, üleüldse peab, millistel objektidel ja nii edasi. Saate siia kirjutada talle ka lisainfot, lisada materjale või planeeritud tööühikuid, salvestada ja aha, töötüüp oli kohustuslik. Ja tekibki uus töö. Samamoodi, aga täpselt sama loogika ka töökäsuna on võimalik seda sellises graafiku vaates. Testgrupp, ehk kõiki töötajaid, kui mul on neid väga palju, ei ole ju korraga vaja vaadata, olin ära Jane Millerile ülesanded ja saan samamoodi temale või siis mitmele. See on selle jaoks, et saan mitu inimest korraga ja mitu päeva korraga planeerida, et nad peavad midagi nüüd minema tegema. Ja täidan ära ja saan selle info neile juba reaalajas telefoni saata. Nii, kui kellegile meeldib ressursse, siin on mul tehtud hetkel sellise põllupindadega tööd, tekisid siia hektarid, ehk kellele kui palju, mis ressursse ja plaane tehtud on ja tunde saab ka vaadata ja kui kellegile meeldib vaadata kõiki nimekirja vaates, natuke tehnokraatlik vaade, siis võib kõiki plaane ja ülesandeid vaadata ka nimekirja vaates. Töögraafikud. Töögraafikud on võimalik luua väga sarnaselt sellele eelmisele vaatele, saab ära kirjeldada, mida ta tegema peab, kus tegema peab, täites ära need valikud ja luues siis talle selle ülesande parameetrite kirjelduse. Meil on ka ettevõtteid, teehooldusettevõtteid, teehitusettevõtteid, kus peavad olema ka valved ja muud tegevused sees, siis on võimalik see valve siia panna. Ja seal on see eelis, et kui valve on märgitud sellise graafikupõhise tegevusega, siis hommikul algab tal see graafiku järgne valve pihta ja kui talle tuleb nüüd töökäskete, peab minema näiteks lund lükkama. Toome selle näite, hea lihtsalt tuua, aga võibolla neid valvetöid on ka midagi muud, oleme seda tervishoiust rääkinud või midagi muud veel, siis tööle minnes ja töö käivitades konkreetse käsu või ülesande või ise genereerides enda telefoni ekraanil selle töö, mida ta parasjagu teeb, siis automaatselt lülitatakse see valveperiood kinni, ehk pausile, ja jätkatakse siis konkreetse tööülesandega. Sest sellel tööülesandel võib olla hoopis teine tunni hinne. Ja kui see tööülesand nüüd lõpetatakse, aga ta on ju valves edasi, ta lõpetas ära, tuli tagasi, on valves edasi, siis automaatselt see taustal olev töögraafiku valve läheb tal valvena edasi. Siiani on see õnnestunud ja oleme kiita saanud. Pausid või lõunapausid saab sisse panna samamoodi, ei pea ainult telefonist lisama, aga saab ära määrata, kas need pausid on tunniajased või pooletunnised ja näitakse siis ka automaatselt tööga kaasa. Nii. Ja nüüd siis rohkem aruannetest, ehk siis enamus aruandeid on siis nii-öelda minu aruanded ja aruannete loomine, aga neid saab tuua välja eraldi nii-öelda kiirvalikutesse ka, et kas siis materjalikulu aruanded, et vaadata, et kui palju mingisugused materjale on kulunud, aga valdavalt on igal ühel omad aruanded, siit saab siis neid endale luua või vaadata, vaatame mõnda aruanne, mis on nii-öelda eeldefineeritud juba tulvad ja me saame siis küsida mingisuguse perioodi kohta info. Aga tavaliselt tahetakse ju enda aruanne ja see käib suhteliselt lihtsalt, vajutate lisa uus aruanne, annate aruandele nime. See on nüüd see koht, kus te eraldate ajavahemiku, ehk siis ma teen täitsa niimoodi. Ehk siis mis moodi tunnid jaotatakse, et need öötunnid ja päevatunnid. Ja siis peate muidugi andma sisse, et tundide vahemiku tahan näha, kuupäeva kaupa, tööaeg, kas siis tunnid või kestus või töötaja nimi või töönimi ja ise siis valite siit nii-öelda selle info või telemeetria info või maksumused ja nii edasi, et ise saate siit nii-öelda endale luua selle aruande, neid veel järjekordades muuta, salvestate, tekib siia uus aruanne, saate selle ära kustutada, saate minna tagasi pliiatsi pealt seda muutma. Või, kuna me seda tahtsime näha, siis juba avada, vaatame perioodi, näita ja meil tekib
vastama nii-öelda kirjaga. Ma loodan, et ma sellel perioodil olen töid kinnitanud. Aru annetes me näitame ainult neid töid. Olen, jah? Ainult neid töid, mis on kinnitatud. Ja näengi nii-öelda seda jaotust, mida ma siis olen tahtnud. Ja vaade, ehk veerud ja jaotused on oma vahel sünkroonis. Et ei pea sellepärast muretsama, et kuidas moodi selle pivot table nüüd kokku panen. Nad töötavad oma vahel üsna automaatselt, et kui ma olen teinud omale sellise veeru, siis ma saan selle jaotusega samamoodi edasi tööd teha. Et nii ta töötab. Ja filtrid samamoodi, et noh, tahan saada siit ainult ühe konkreetse inimese või tema tehtud tööd, siis järjest annan neid nii-öelda infopitte juurde ja saan kitsendada selle valiku ja lõpuks saan teada, mida ma sellest aruandest siis tahtsin. Tundid vahemik, siin on mõned on öötunnid, mõned on päevatunnid, sekundid kokku, mida on tehtud, kes on teinud, klienti selle töö juures ei ole olnud, aga ma valin, ei oskanud ette näha, et nendel töödel ja sel parameetel klienti ei ole. Nii, ehk siis info selle kohta, kuidas moodi aruannet saab koostada, luua ja lausa ka ära kustutada. Ma jätan ta praegu alles. Neid valmis aruandeid tuleb ka kohe kaasa, kus on siis see täis aruande vaata, et kui ma seda scrollbaari siin all vaatan, siis see on hirmus pikk, et siia on lihtsalt laotud sisse väga palju erinevat infot. Miks ma selle avasin, on lihtsalt see, et siin on selline vaade või nagu tulp nagu töötaja ID2 ja neid ID2-tesid on siin veel sarnases vaates. Et välised Need on välised ideed, ehk siis need ID2 on teie jaoks, kui teie ERP-süsteemi, meie puhul ma kasutan siis seda sama nime Directo, kuna ma tema nime juba kasutasin. Directos kontokirjana olev või sellel töötajal mingi oma nimetus ja nii edasi. Ja kui nüüd see info siit saadetakse tarkvarasse, siis ülevaatamiseks siis tuntakse ja saadakse juba aru ja tuntakse nii selle info biti järgu juba numbrite ja kuulidena oma vahel masinat suhtel ja saadakse sellest tiidest aru. Selleks, et alustada, on vaja kasutada loomulikult sellist admin keskkonda peale seda, kui on konto loodud. Midagi on seal ettevõtete seade alt võimalik kohe teha nii-öelda oma otsus, mis tüüpi ettevõtte te olete. Ja siis tulevad natukene ka sellist eelteadet või eelseadistusi. Ja kui need ei ole piisavad, siis saate hakata omale töötajaid lisama, lisades uus, saab neid määrata erinevatesse osakondadesse üksustesse. Ja nüüd siin on see koht, millest me ennem rääkisime, ehk siis see väline idee. Ja teine oli ajaarvestuse tüüp. Ehk siis kas ta on graafiku järgne või mõõdetav. Et kui esitluse alguses sellest põgusalt rääkisin. Nii. Ja ülejäänud kõik parameetrid, materjalid, masinad, töötüübid, need käivad täpselt sama loogikaga, et te lisate uued materjalid, masinad, töötüübid ja kõik muud parameetrid, projektid, tööobjektide nimetused ja saate hakata kasutama. Nii. Kui kellegil on mingid masinahooldused, on võimalik seda ka kasutada, aga ma nüüd vahetaks ekraani, ma näen, et aeg jookseb. Ma tahaks veel ka telefoni näidata. Ja loodetavasti ma nüüd saan ka selle ära tehtud. Nii. Loodetavasti on nüüd näha minu telefoni pilteie ekraanidel. On näha ilusti. Ehk koosneb kolmest lauast. Töölaud, tehtud ja teha. Töölaual on lihtne, et kui ma olen ära täitnud need valikud ja neid valikuid, mida siin üldse nii-öelda folderite või infokirjate saab kasutada, saab ise muuta. Saate seadistada vastavalt oma ettevõttele. Et kui need ei sobinud, siis saate valida vastavalt enda valitud lahtrid. Näiteks siin on hoopis 6 kasti. Lihtsalt näide. Kui see on täidetud, saate vajutada käima töö, saate juurde lisada erinevaid objekte ja töö käib. Kui on vaja, et töötaja ise määraks ära oma pausid, on need siis hingetõmbepausid või suitsutõmbepausid, siis hoides 2 sekundit kellal,
tekib samamoodi pausi võimalus ja see registreeritakse. Tööd lõpetatakse samamoodi kella pealt, vajutan, ja töö lõppes. Tööde ajalugu on siin näha, saab suunata ka allkirjastamisele, öelda, kes on allkirjastaja, kui on nii-öelda kliendiga, aga see ei ole nii-öelda ei digiallkiri ega midagi muud, vaid joonistatav allkiri. Siis minna plaanidesse, need plaanid, mis me tegime, ei pea alati täitma ära, kui plaan on võimalik täita, siis on võimalik vajutada töötaja lihtsalt sellele plaanile, mis me ennem lõime, alusta tööd selle plaani alusel ja see info täidete sinna automaatselt. Töötaja ei pidanudki midagi muud ja jäi kaks plaani järgi. Nii kui ma ütlesin, NFC-võimekused on võimalik ära siduda ka veel NFC-võimekused, ehk siis saab ka kiibi alusel neid töid käima panna, andes kiibile selle käsu. Ja on võimalik ka siis dispetseriga nii öelda ära siduda või juhiga, kes saaks teada muud infot. Hoides siin kaks sekundit näpul või näppu näiteks kinnitamisnupul, on võimalik tööga rikkega lõpetada. Andes sinna oma rikke põhjuse, siis läheb otse kellegile teada, et võt sel põhjusel, et kas siis masin kukkus kummuli või midagi muud või mis iganes see põhjus siis on, miks ma seda tööd nii, aga enam edasi teha ei saa. Et neid võimalusi on siis erinevaid, et taas jälle vaadates töökäsud, vaadates hoopis graafikud, saab ka töötaja näha, et millistel päevadel ta tööl on, üleüldse töögraafiku vaates, kalendri vaates või siis konkreetsed töökäsud, mis on juba palju täpsemalt ja põhjalikumalt ära kirjeldatud. See on siis telefonivaade. Nii. Tehtud töid saab samamoodi uuesti alustada. Ehk kui mul on midagi pooleli jäänud, siis ma saan seda sama tööd, mis mul on pooleli jäänud, jätkata. Tekib lihtsalt uus timestamp juurde. Vajutades play nuppu, läheb see juba tehtud töö edasi. Ja saab uue rea. Hoides siin, ja ennem ei hoidmata, hoides peal, nüüd on pausil, hoides uuesti kaks sekundit nagu pikk klikk, läheb töö edasi. Tehes valikuid, kirjutades, et ma enam seda tööd ei tee, teen ainult nende objektide vahel, saab nii-öelda jooksvalt teha. Töö lõpetada. Ja selline on see nii-öelda liikumine siis erinevate tegevuste vahel. Ja kiir on offline'is töötav, ehk siis kui levi ei ole, siis me pakime selle info, mida töötaja on teinud üsna suures mahus ka telefonis ära ja kui taastub levi, siis see info liigutatakse juba interneti keskkonda, kus saab siis vaadata. Nii, ma vahetan ekraani tagasi nüüd oma kontaktidele. Kell sai 25 ja ma sain üsna täpselt ajas hakkama ja olen avatud küsimustele. Aitäh! Suur aitäh, Karel! Küsimusi chati ei ole tulnud. Kas kellelgi on jooksvalt mõni küsimus Karelile? Ma ise pean ütlema, et mulle on hästi sümpaatne see appi süsteem, et töötaja ja ka admin saab ise hallata seda seal. Ja aitäh ja loodetavasti nüüd see küsimuste puudus ongi see, et kõik oli nii selge ja nii hea, et nüüd hakkab laviinis tulema nii-öelda tellimusi. Et kui ikkagi kellelgi küsimusi on, siis küsige julgelt. Karin küsib, kuivõrd ühildub teiste tarkvara lahendustega? Tarkvara lahendused on nüüd, kas te mõtlete ERP-i? ERP-süsteeme majandustarkvarasid? No ilmselt küll, jah. Näiteks Directoga oli näide. Jah, näiteks Directoga ühildub väga hästi. Siis Meritiga oleme ka, Merit pilve versiooniga oleme ühildanud. Aga meie ja nende pool see infovahetus on pigem selline, et seal kõike nüüd ei, kõike nad ei võimalda sisse lugeda, mida meie anname. Ehk seal jäid väikesed takistused. Aga kutame andmeid ka Meriti vahel. Kuidas personali tarkvaradega on, et ma saaks juba töötaja andmeid ühte kohta sisestades, et nad jõuaksid ka juba teistesse programmidesse ka? Täna ei ole meil ühtegi sellist integratsiooni veel tehtud. Väga opisõbralik ja valmis sellele ei avatud.
kui keegi tuleb, neid on vist erinevaid, Eva või ja midagi sellist on mulle... Persona näiteks. Ja persona, et kui keegi tuleb ja ütleb, et näed, siin on avatud API, et kas te teete, jah, me oleme erinevaid integratsioone just masina suunas teinud kümneid, siis ERP-ide suunas üksikuid, ehk siis samamoodi nende personali tarkvaradega, kui meil on vaja, hea meelega. Kuidas te olete oma süsteemi integreerinud seadusest tulenevad tööajakorralduse reeglid ja kas te updateite neid jooksvalt? Me... Näiteks riigi pühad sisse või siis näiteks vahetuste vaheline katkematu puhkaaeg, et need arvestused kõik oleksid vastavalt seadustele. Mm-hmm. Me täna oleme teinud seda niipidi, et meie anname hästi täpse ja konkreetse info näiteks sellele samale majandustarkvarele, kes seda palgaarvestussüsteem on, siis Merit Palk või Direkto. Ja seal on need ju integreeritud juba. Ja... Aga ma mõtlen seda, et näiteks, et kui ma hakkan tööaja plaani tegema, et ma näen, et ma teda üle ei planeeriks, et tal on näiteks tööaja norm juba täis või summeeritud arvestuse korral, et tal on üle või alatunnid ja kas näitab, et ma ei tohi rohkem planeerida? Täna ei näita, et ei tohi rohkem planeerida, see on olnud meie klientide isegi soov, et see on plaan, aga me näitame summeeritud tööaega, kui see on aruandes kokku võetud. Ehk kui ta on nagu üle läinud. Ehk ma saan teha plaani planeerida üle, kui ma tahan. Mm-hmm. Aga hästi mugav kasutada sõbralik oleks, kui mingi märge tuleks, et aha, et ma näen, okay. Et ma hakkan planeerima üle, et mul on see endal teadmine olemas. Ma tean, et mul tulevad võibolla üle tunnid või et pausid on juba täis. Mm-hmm. Lihtsalt kommentaarina. Jaa, väga hea. Hea võimalus, et ma ise olen sellega kursis. Eriti ma mõtlen... Mm-hmm. Osakonna juhataja vaates, kes seda graafikut teeb, et see ei tuleks talle hiljem üllatusena tööaja reegleid rikkunud. Aga ma olen üsna kindel, et ma panin sellega kirja, et me täiesti arvestame sellega ja hetkel on need võimalused täiesti arendustiimilde olemas võtta uusi asju vahele ja sisse. Ülepärane. Küsin ka HR inimeste, kes nüüd nõu. Hea mõte, absoluutselt. Aitäh, Karel. Sinu kontaktid on siin olemas. Kui keegi tahab sellest rohkem teada ja soovib demo esitlust, ma usun, et sa oled valmis ka ettevõtetesse seda kas virtuaalselt tegema või siis piirangute lõpetes ka kohale tulema. Jaa, kohale, kes julgeb, tulen kohale ja kui ei julge, siis alati virtuaalselt olemas.